Phakathi kwemibhiyozo kule nyanga yamanina, siqwalasela igalelo elidlalwe ngalamaqhawekazi ekuphuhliseni ubomi babo. Kutshanje siye satyelela kummandla wasengqushwa kwilali yakwaNir, kulapho sidibene nebali lale nkondekazi umama uNomalinge James, ongusomashishini ongumbondo zihlanjiwe kwicandelo lokwamkela abakhenkethi kwakhe. Umam James uye wasichubela banzi ngamava nohambo lwakhe kule minyaka engama-20 esenza olu shishino. Ngo-2006 ndaqala ukumfana walapha elalini yam owayefunda iRose, ifunda ngezamahlathi, wandisile onami. Esawube ifikile iRose, kwakhona into uba funeka kubhekwe emahlathini. Wathi yena akhona amahlathi mna elalini yam, weza nabo abantwana apha kumelali. Ndiyayiva, ndiyayithanda ibhizinesi endikuyo kuba kwam ohlukana nento uba ubane ubuza uzotyiwa ntoni na ngenxa yengeniso eyenziwa ndim ndingumntu ongumama apha kule ndawo. Lingxowa ile. Ndacela kubahlali belivandalazele ke phofu, washeka idonga limile. Yenza isicelo kwamasipala sengqushwa. Ndathi ndiyacela bethuna khe nindiphe amaplanga namazinki. Bandipha kuloo nyaka mali 50,000. Ishishino ndikulo labutshintsha ubomi bam, batshintsha nobomi befemeli yam. Lade latshintsha nabantu abahlalayo apha ekuhlaleni. Kuba babantu xa behamba aba bakhenkethi bahamba beyazi uba bazawubhatalwa ubuya kwabo. Abantwana bam ndibasile esikolweni ngenxa yale bhizinesi yam. Umntanam, umzukulwanam ngoku uyinto ethi uyi-intern tontoni ye-tourism ePortalfred, kuba ndifuna aphume phazothi take over lo msebenzi kuba mna nditheni andifundanga, qha ndiyawenza, hayi ndiyawukwazi. Ukanti ngenxa yenkxaso esuka kurhulumente, umam James ukwazile ukufezekisa iminqweno namaphupho akhe kweli shishini, waze wawongwa nangomsebenzi wakhe oncomekayo ekuphuhliseni abantu bokuhlala nokukhuthaza abanye oomama ukuba nabo banako ukufikelela kweli nqanaba. Lo msebenzi endiwenzayo mna ndiwongiwe urhulumente. Ngo-2012 bendingu-Best Women of the Year lapha endlini. Mathole isuke ngoku yona yanditshintsha, yandenza umama ohambe emotivate oomama. Ndinamanzi asendlini ndiwenzile kuba urhulumente wafakile elalini ndawatsala ezindlini. Apha andilayitanga zibane zeglasi, layita ngombane owenziwe urhulumente, owenziwa ngandim. Apha kutshintshe yonke into. Umzekelo ukuba ngaba kutshintshe yonke into, urhulumente akoyiki ukuza kum ndingumntu ongumama. Urhulumente engathethi nobani nabani na, kodwa mna ndingumntu ongumama ndiyema phaa ndithi, oomama vukani nizenzele, nijonga phaa kum ngenxa ka-1, 2, 3. Yenzekile ke loo nto ngoba la mapayini wabonayo alinywa phaa oomama, ootata bathathu, oomama basixhenxe. Yinto and ke urhulumente wethu uyammamela umntu ongumama. Uthini uthi urhulumente umama akuthetha, amamele urhulumente lo mama uthini. Eastern Cape, home of legends.